You are a bastard. I'm saying it again. You are a bastard. Only few of us, you know how difficult it is to make it. And only few of us have made it. You are a bastard. Quote me anywhere. I said it. This thing, e sweet me die. E sweet me die. You know, in a day, they were posting me every day on top blog. In a day, they'll post me seven times on a blog. Every blessed day. Anything to tarnish my image. Just carry your matter for Anything to destroy my name, my reputation, spoil my brand, everything. In a day, they'll post me seven times on a blog. And if you are not careful, because of that, your child will pay the price. Because you cannot be put You are a bastard, and for that, if you are not careful enough, your child will pay the price for dragging me to the mud, for helping you and becoming who you are today. Hey, my people, Jaruma Empire, the certified Kayamata seller, don drag Regina Daniels, the Nollywood actress, come out again. Oh, my people, we think say this matter don finish. We no know say the battle line has just begun. Guys, una know wetin happen few weeks ago or even a month ago when Regina Daniel deny Jaruma Empire Kayamata product, say she no get anything to do with the product, say na only influence na she help am do, and which Jaruma pay her a whopping amount of 10 million naira. Guys, una know how the matter dey be. Before then, make I just read the thing wey cause the whole drama wey provoke Jaruma. According to Regina Daniels, she come write, "This is for clarity's sake. I have and will never use any Kayamata product. Jaruma paid me to help make random posts for her. I personally gave my terms concerning the kind of post to be made. I was very mindful with my choice of word so as not to mislead the public. I was simply creating awareness for her brand. Along the line, we became friends. I was warned severally to keep her at arm's length and mind my association with her, but it is not in my nature to judge a person from another's perspective. But in her case, I should have known better. She constantly uses every opportunity to create content to profit off my person and my brand, even after our payment deal expired. I tolerated it because I believed I understood her person and felt I should give her the benefit of doubt and maintain a cordial friendship. But this time, I will not tolerate Jaruma using this issue that practically portrays me as a bad person for her selfish desires, knowing fully well that I have never and will never use whatever she says, as I have no reason to. And this is a notice to my fans and the general public. I and my brand as Regina Daniels has no business or association with Jaruma and her product. Thank you." My people, na this post wey Regina Daniels post, na e trigger Jaruma come say, ah, im dey use every opportunity take create content. Una see that video wey una watch, I go drop the full one. Jaruma come let us know now say everywhere her name full for all blogs because of Regina Daniel. And meanwhile, na help na she help Regina Daniel. According to Jaruma, she let us know say not everybody go get the mind take do wetin she do for Regina Daniels, because if not for her, that Moroccan wife for never comot for that house. We all know how they drag Regina Daniels, say na the Kayamata product wey she buy from Jaruma Empire, na im fortified Ned Nwoko, her billionaire husband, wey e come give her the whole attention, wey e come deprive the Moroccan wife, say e no go fit stay this house again. Na the woman take comot. And guys, according to how blogs dey carry this video and this Jaruma Empire matter, they let us know say Jaruma talk for the video say the kind thing wey he do for Regina Daniels, he never do am for any other person before. As I talk am, she let us know say she do that Kayamata specially for Ned Nwoko so that Ned no go see eye take marry another wife, and that is why Regina Daniels dey proud, dey gallivant everywhere, dey feel say no other woman go come that house because of the kind thing wey Jaruma fortified for her. Jaruma don provoke now say she wan just let the cat out of the bag, like wetin wan spoil make e spoil. Since na her own good na e wan kill her, she better just expose everything about Regina Daniels. And that is why una see her dey provoke for that video, dey say you are a bastard. Like, this time, my people, the whole matter, the whole secret secret wan expose, because Jaruma don let us know say Regina dey very ungrateful. Say the thing wey she do for Regina Daniels, she never do am for any other person, no matter the amount wey that person go give her. Regina let people drag her, like all blogs were carrying her videos and her name everywhere because say Regina Daniels deny her product. If Regina Daniels really know say she no use that product, make she come swear. My people, blogs don carry am for IG. Let us know say this matter, we go know the truth very soon, because as Regina go react anytime again, we believe say na court na e go come end am. Guys, how una dey see this matter? Una feel say for Jaruma to provoke like this, una feel say e dey right for her? Because e no really good o. Make God no let who we help come kill us. According to Jaruma Empire, she say na help na she do for Regina Daniels. She give her something wey make the other wives no dey attractive to her husband, Ned Nwoko. And that thing wey she still do for Regina Daniels, Ned no go ever fit marry another wife come this house. My people, na wow. No be everything we dey see for social media we go dey believe, because sometimes these people, they dey do things behind the door. Like, a lot is going behind the scene. Guys, make una drop una comments, make una hear una opinion. Una feel say Regina Daniels, as young as she is, she go fit use kayamata strong like that take hold her husband, Pa Ned Nwoko? And that is why, according to Jaruma Empire, she dey free. She know say na she be the most lovely wife for her husband hand. Like, Ned Nwoko no even get where e dey go. E no get how e wan be. Ned can never bring another woman to the house. Guys, I go drop the video for una, but meanwhile, make una hear una opinion. Una feel say Regina Daniels and this Jaruma Empire, something really dey behind wey be say the matter no gree finish for social media? And the way wey be say Regina Daniels dey enjoy this her husband, we never really see Ned Nwoko taking his other wives to vacation the way he did with Regina Daniels this year. So, like, different countries, Dubai, America, London, like, Regina Daniels is really the center of the house. Guys, make una drop una comments. Meanwhile, una know say this our Moroccan wife come let us know say she no fit dey bear wetin dey happen between her and her husband again, because her husband don deprive her of everything wey she get access to before, even holiday, vacation, everything. She no come dey get any means to her husband. When she come go write for her Instagram, let us know say, "Hello guys, I just want to say that no one has the right to talk about my marriage. Please stop talking about people's life. And I have divorced already, and nothing between me and him. And anybody follow me because of him, you can unfollow me, please. Thanks." That one, and when Laila, the Moroccan wife, make it publicly, let us know say she and Ned Nwoko no dey together again. Say na Regina na e come get house now. Guys, abeg, make una drop una comments. Meanwhile, this na Violet Bass TV. To all my returnees, God go bless una. And if you never subscribe up till now, abeg, make you smash on the subscribe button. Remember to put up the post notification bell so that anytime when I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. Guys, this matter, they go drag theirself to court o, because this is just another beginning of gbos gbas.